Muy buenas noches, aquí tenemos otra vez a la brillante Isabel Cerda que nos va a platicar su rol en Papayas Production. Cuéntanos un poco. Bueno, mi trabajo es efectos de sonido. Este trabajo consiste en manipular los sonidos de una película, ya sean las voces de los actores, de fondo, o como otros efectos, ya sean como explosiones o ruidos de movimientos. ¿Y por qué crees que es de importancia este rol? Este rol es importante ya que mi trabajo es darle como realidad a la película y que no se vea como falso, que sea como vivo y uno se pueda como conectar con ella. Claro. Muchísimas gracias por tu información y esperemos ver una película muy pronto de ti. Cuando quieras. Hasta luego. Hasta luego.